мегӀералда АхӀмадил гӀадаб, АхӀулгохӀда ккана хӀисаб гьечӀеб рагъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ахиралда нилъеца биценаб букӀана, дов Хунзахъалда аскӀов вугев ТовтитӀа абулеб бакӀалъ, дов хундерил ханзабазул делегациягун чӀвай-хъвейги ккун, дов ханзабиги гъора чӀван, дозул кинабго правящий доб верхушкаги дора чӀвала хундерил, гъодилан имамасул боялъ доб Хунзахъги босула. Цинги доре жаниреги лъуна. ВукӀинесев имам Шамилица доб халкъги багъа-бачурун букӀиналъ дов ханзаби чӀваялдалъун насихӀатан букӀуна имам ХӀамзатие ГьоцӀалъ чӀезе. ГьоцӀалъги чӀун, жедеца жинцаги Игьалиса СагӀидица, цогияца гъов имамас гьаниб дора бербалай гьабизе тарал чагӀаца тӀурарила дур тӀадкъаялги, кинаб жоялъухъ балагьила, мун гъова вукӀайила. Цодал гӀадамал гӀодой риччазан. Цин гъосухъ гӀенеккунги вукӀун, хадув, сверухъгел цо-цо гӀалимзабазул цо данделъарал чагӀаца, всё равно мун дова Хунзахъ вукӀине лъикӀ вукӀинайилаги абун, гъодила нахъе Хунзахъеги вачӀунаха ХӀамзат. Дов ханзабазул резиденциялда дова вукӀун. Дова чӀола дов. Цинги, дора хундерил дора гӀолохъабалъ, цинги доз хӀукму гьабула гьасаса рецӀел босе дов ханзаби чӀваялъухъ. Гьанчи гьениб суал баккила, гьадин босун нилъеца кидаго бицен абулаб букӀуна дол ханзабаца зулму гьабулаб букӀанила. Зулму гьабулар рукӀарал дозухъ рецӀел босе, кинаб гъозие интерес букӀарабха? Гьадин рецӀел босиялъул, рецӀел босийилан абиялда нахъа бахчун букӀана гъоба цо-цоязул букӀана, нилъеца цо началалдаго биценаб букӀана, доб заманалда Хунзахъ букӀанила кинабниги махӀ, цинги махӀцарал чагӀиги жанире бакӀарараб бакӀ. Гъол цинги гьанчи вачӀун ХӀамзат имамас шаригӀат гъоба лъезе дора ругел дов махӀцарал чагӀазе данде ккелищха? Гьанчилъ букӀа жедерго гӀумру гъолде хисизабизе. Цо гьединал рукӀана. Цоги рукӀана дора, гьанчи ХӀамзат имамги тӀаса ккезавуни, доб гьанчи киналниги магӀарулазул аварада тӀад хан гьечӀелъул жеги. Гьадаб ханлъиялдеги букӀана цо-цоязул бербалгьи. Цинги дов ХӀамзат чӀвазе дандбалал рукӀаралъ рукӀана дов вукӀинесев Шамилил наиб ХӀажимурад, гъосул кӀудияв вац ГӀусман, дозул кӀудияв эмен Мусалав абурав чи. Цинги гьададлан рагъа-рачари бихьичӀун букӀунечӀоха. Цинги имамасде абулаги букӀун буго, абуниги гъос цо гӀемер гӀин балаб букӀунечӀо гъолде. ЦоцӀодов Мусалав абурав чи ахӀунги гъос, гьадинаб хабар бугониха, нойца хьвадизабулеб щибин абун, дов цинги бетӀер къотӀин чӀунго жедерав щай гьединаб жо ракӀалдацин гьечӀила. Цинги тӀаде жоялъе цо лъималазул лъимал цӀалдезаризе цо гӀарац жоги имамасде гьарун гъоб кьезеги бицун гьаладлан нухалъ лъола гъовги. ПалхӀасил гьединан рукӀуна доба, обстановка. Цинги цо рузман къоялъ ХӀажиясул МухӀаммад абулев мурид вукӀуна, имамасул кидав цадахъ вукӀунев, гъосул охранник гьадин вукӀунев, бищун близкий мурид. Гъосги абула имамасде, жакъа точно гьал чагӀи рагъарун руго жедецаго дандбараб жо гьабизе. Гъолдеги цинги, мисалалъе, рес букӀаниги гъо рузманалде инчӀогун чӀезе, цоги росулъе ине, цинги цо щиб бугониги ургъизе, ха, имам всё равно уна гъо рузманалде. Единственный гъос абула, ярагъги багейила абела рузманалде рачӀунеде, цинги буртинабиги ретӀугейила. Цинги гъодиланги абун, кинабго ахӀдон, улицабада ахӀдон гъодин лъазеги гьабун, гьанчи рузманалде уна. Имамги вукӀуна, имамасухъ ярагъги букӀунаро жиндихъго, гъов ХӀажиясул МухӀаммадги вукӀуна цадахъ, гъосухъ букӀуна ярагъ. Цинги цо 10 анасул муридги вукӀуна, гӀемер чи вукӀунаро. Цинги гъоб, машгидал жанире лъугьиндал, рихьула гъура уже буртинабалъ гӀодор чӀарал чагӀи. Ну, бичӀчӀуна ванчи ккезебги жо. Сразу бичӀчӀунарищха, гьабугенаро жоги гьабун рачӀун вуго, гьуртинаги цо жо бахчизе букӀунеблъи. Цинги гъодин жанире лъараб мехалъ гъов цевегӀанго кӀусун вукӀуна, цинги гъов ХӀажимуради кӀудияв вац ГӀусман. Гъов цинги тӀаде вахъуна. Цинги цо ни с того ни с сего тӀаде вахъунайила вукӀунгутӀизе цо гъолъие оправдание гьадин гъос гъов жидерадехун вуссун абула, кӀудияв чи вачӀинда рахъине лъаларевщинал нодилагиян вахъунаго, цинги буртинаги рагьун гъос речӀчӀула цинги имамасулъ. Цинги карантлъги щун имам хола гьенивго сразу. Цинги кӀудияв чи гӀодов чӀеда гӀодов кӀинеги лъазе кколинги абун, ХӀажиясул МухӀаммад цо гъосулъги речӀчӀун гъовги чӀвала. Цинги уна гъоба чӀвай-хъвей рагъ уна гъо машгидал жаниб. Цинги кинниги дол местныял гӀемер рукӀун, дол мунафикъзаби, муридзаби цо дагьал чагӀигун рукӀинчӀогон, гьагъадилан гъоб жо абула, чӀвала дол нилъерал киналго. Дов ХӀажиясул МухӀаммад, дов ХӀажимурадица чӀвала. Гьагъадилан цинги бицен буго гъоб къоялъ гъура цо-цо бакӀалъ 16 чи чӀванила хъван букӀуна, цо-цо бакӀалъ даже 60 чиясде вахарав чи чӀванила гьенивила хъван букӀуна. Цинги палхӀасил рузман бай ккечӀила гъоб къоялъ, рузман баялда иш ккечӀила. Цинги гъоб жаназа имам ХӀамзатил гъоз босеги босун, гъоба нухаб лъола гъоз гъоб. Цинги гъодилан гъоб ккегиха, цоги гъо имамасул охрана букӀинчӀо гьемияца жеги. ЦохӀав ХӀажиясул МухӀаммад вукӀунан цадахъ тӀокӀав охранять, имам охранять гьавулев чи вукӀинчӀо. Хадуб уже Шамилил заманалда Жамалудин Къумукъияс къуддиса сирругьу ишараги гьабун, гъос малъа-хъвайги гьабун, байбихьана охрана лъезе имамасе муртазикъал. Цинги гъос абулеб букӀун буго, абун буго Жамалудин Къумукъияс, кигӀан справедливый вугониги дила цевехъан, гъосие хӀасад абулев чи камуларила, гьелъ цӀодорлъи абизе кколила. Гьагъадинги абун хадублъун буго охрана, гьанчи букӀун гьечӀо гъоб. Гъодилан цинги гъо машгидалса гъове нухабехунги лъун букӀун буго имамасул жаназа, гьечӀелъухъа нилъеразул чиги гьечӀо ва муридзабазул гъоде балагьизе, киналго гьанчи мунафикъзабахъе щвана гъоба кверщелги. Цинги нилъеда асхӀабзабазул тарихалсан лъала УхӀудалъул гъазаваталда шагьидлъарав асхӀаб ХӀамзат, аварагасул гӀалайгьиссалату вассалам имгӀал, гъосул жаназалъе къурайшиязул руччабаца абураб кутакаб къварилъиха, гъоб жаназа кин гъосул къабихӀ гьабураб гъоз, гьагъадинабго жо гьабула гьал хундерил руччабацаги имам ХӀамзатил жаназалъе. Хун гьенив вугев жаназалда нусал чӀвачӀван, ганчӀал речӀчӀун, цинги гьелдаса хъубабги гьабун, гъодинал жал гьарулаха гъоз. Цинги гьагъадлан цо-цо бакӀалъ руго ханчи гъоб къоялъ рукӀинегӀан букӀанила гъоба жаназа, цо-цо бакӀалъ букӀуна лъабго къоялъги букӀана гъоба жаназа. Гъода балайзе чи гьечӀонха, цо осмелиться авулев чи ваккуларого. Цинги хадуб цо сордоялъ доваса цо мурид, Даитбегилан абулеб цӀар бугев, цо кӀиго чи кумекалъеги ван цо рукӀараб мехаца, гъос гъоб жаназа цояде ккезабула, вукъула цинги имам ХӀамзат дова. Гьединан шагьидлъун уна имам ХӀамзат. Гьанчи гъоб цебе имам ХӀамзат вищулебго гӀадилан, къоял гойинелде, заман гойинелде гъоб шаригӀаталъул иш нухда течӀого букӀине ракӀарула имамзаби, цинги гӀалимзаби, цӀаларал чагӀи. РакӀарула гьеб моцӀалъул, гьеб соналъул 34-й год букӀуна гъоб сентябралъул ахир. Дов ракӀарула цинги ГӀарахъ мегӀер абулеб бакӀалда бугеб, Гьоркьоб кӀал абулеб бакӀалъ. Гъура ракӀарула, гъура рукӀунанчи цинги цо известный цӀарал абуни, ГӀашилтӀаса ГӀабдулла абурав, Хириясул ГӀалибег Хунзахъа, цинги Игьалса СагӀид, Колоса Сурхай, цинги ГьоцӀалъа Худанатил МухӀаммад, цоги-цогиги лъикӀаланчи вукӀуна гъоваги. Гъура ракӀарун, гьанчи чӀаго вугеб мехацаго ХӀамзатица абун букӀуна, жинда хадувги имамлъун вукӀине бищун рекъарав Шамил вугила. Гъозги цинги киназулго гъозул мнение цояде бачӀун, гъозги Шамилда тӀадкъалаб букӀуна имамлъи. Шамил цинги имамлъи босе инкар гьабун чӀола, жив цевесев кӀиявго имамасулги кумекчи вукӀанила, гьанчи вугев лъабалесулги кумекчилъун тейила жив. Гъодинги абун гъов Игьалиса СагӀидиде вуссуна гъов, мун вукӀине бейила имамлъун. Цинги гъос инкар гьабидал, Колоса Сурхайиде вуссуна. Цинги гъосги инкар гьабула, гьагъадлан вукӀуна, гьа заман инаб букӀуна, цоцаде абула, гьагъадлан бицуна тола. Цинги Игьалиса СагӀидица гъодин заман инаб букӀун хӀасил гьечӀого бугеб мехалъ бихьун гъос уже Шамилдехун вуссун гъос абула, мун вугила жедеда гьоркьоб бищун мустахӀикъав. Дуца гьеб иш тӀаде босичӀони, нижерги цониги чияс гьеб тӀаде босуларила. Нагагь босаниги, цониги чияс гьеб жедедлъа цонигияс къабул гьабуниги, хутӀаралги гьесда разилъизе чӀила. Цинги нилъ хӀанчи гьаниса рикьарихъани, цевехъан имамги вищинчӀогун, гӀадамалги хутӀизе ругила, цевехъанги гьечӀогун, лъиде руссинебги лъаларогун, гьеб рикьарихъиялдалъун гӀурусазеги пайда ккезе бугила илдасан. Лагичин жо абичӀищ гъос гъосде, цинги имамасги пикру абун гъов витӀарав вукӀинги бичӀчӀун, цинги гъос абула, гьанчи мунги витӀарав вугила, дудаги лъалила хоб имамлъиялъул щиб захӀмалъи букӀунеб. Нилъер гӀадамалги хасго шаригӀаталъе мутӀигӀлъизе кин захӀматал ругел, дуда лъалила хеб. Цинги бугониги гӀаммаб, общий, обществоялъе лъикӀлъи гьелъулъ букӀиналъ, жинца гьеб захӀмалъи тӀаде босун къабул гьабилила гьеб имамлъи. Гьанчи гьадлан къотӀиген гъураса рикьула, гьеб букӀуна первый раз имам вищизе данделъарав. В общем, 60 данделъула имам вищизе. Хадуб 37-й годалъ ЧӀикъатӀа росулъги данделъула. Гъураги рукӀуна цинги гьаб тӀоцебесеб данделъиялда рукӀинчӀелги, церехъабиги рукӀуна, гӀалимзабиги рукӀуна. Гъураги цинги гъоз киназулго Шамилиде букӀуна бербалагьи, цинги гъов, всё равно цо имамлъун толаги, цевехъанлъун толаги чиясул цо хӀалбихьизе кколила абун, цо гъов ццин бахъиндал кинав вугев, цо масъала бичча чвалаго кинав вугев, гьадлан цо-цо ишаз хӀалбихьизе кколила абун, но кин бугониги гъосде гьетӀо киналго. Цинги киналго хӀалбихьиялги гьесулъ кинабго лъикӀаб рахъ бугин абун. Но гьенибги чӀван къотӀараб къотӀи кинацаго гьабуларо, гъура чӀахӀи-чӀахӀи гӀалимзаби рукӀинчӀолъиялъ. Хадусеб соналъ, 38-абилеб соналъ, Харакиябли росулъги данделъула гьединго гӀемерал гӀалимзабиги, церехъабиги, щияб росулъа абухъе, церехъабиги рачӀун кӀудияб мажлис букӀун гьениб. Гъубагиха гьагъабго жо букӀуна. Цояде рачӀунарогон, гъо буго мисал, цо цевехъан гьечӀеб мехалъ кигӀан цӀаларал чагӀиги, кигӀан гӀалимзабиги, церехъабиги, кигӀан ругони гъо цояде рачӀунаролъиялъул мисалха. Цинги гъодин ругеб мехалъ гъоз итоге хӀукму гьабула, доб заманалъул бищун бергьаратлъан вугев, бищун кӀудияв гӀалимзабатлъан кколев Хъваршиса Загъалав гъове ахӀизе. Цинги гъов ахӀидал гъов вачӀин гъосие рагӀи кьеда гъос гъозде абула гьадинаб жо. Нуж дила гьеб масъала бича чвай, гьеб суал борхиялъулъ байбихьудаго мехса ккун вугила. Гьелъ нуж хӀасилалдеги щолечӀила гьелъул. Нужеда ккун вугила нуж халифа вищуларгел чагӀила. Халифа вугоха бусурбабазул бетӀер. Цинги общий цо вукӀуна бусурбабазул халифа, кӀигоги гъов вукӀунаро, цо вукӀуна, цинги гьелъ ругила нуж мекъса ккун. Гъос абузе нилъ ругила дов бусурбабазул вугев халифа, дов Османский империялъ вукӀарав бетӀерха, дова вукӀаралъул халифа. Досул власть щолареб бакӀалъ ругел бусурбабазул цевехъан вищуларгила нилъ. Просто-напросто цевехъан. Халифайила, амирила, цинги гьадилан. Гуреб бусурбаби цо нахърилълъине цо чи вукӀине кколелъул, гьев вищуларгила нилъ. Гьел цинги гъора гъоб халифа вищиялъул фикъиялъ тӀахьазда рукӀунел, цинги киналниги шурутӀалги сабаб жо разбирать гьабиялда гьаниб нужда гьечӀила. Гъодиланги абун гъоз цоги-цоги халатал насихӀаталги гьарула гъозие, цинги гъов цевехъан толев чиги божи буги Аллагьасукьа хӀинкъарав вукӀине ккола абун, тӀоце жинцав кверги бачун, гъос байгӀат гьабула цинги Шамиле. Присяга гьабула Шамиле. Цинги гьагъара уже гьаб окончательно Шамил имамлъун вищула гьанив. Цинги гьедин бугониги, гъоб 34-й годалъ гъоб первый данделъиялда гъоз гъов цевехъанлъунилан вищаралдасаго жиндирго хӀалтӀиявлъи чӀункӀунароха Шамил. Гьанчи нилъеца цо кӀиго рагӀи абила гъосул гӀумруялъул. Шамил гьавуна 1797-абилеб соналъ. Генуб росулъ 27-абилеб июналъ, Гимрийилан гьанчи нилъеца абулеб росу, инсуде цӀар МухӀаммад вукӀун гьесул, Денгав МухӀаммадли абулан гъосде, цинги эбелалде цӀар Бахумисе дой йикӀуна ГӀашилтӀаса Пирбу Дагъбегил яс, эбел ГӀашилтӀаса яккула, эмен Генусаха. Цинги гьитӀина мехаца цӀарги гьесде ГӀали букӀуна, цинги гьитӀина мехаца гӀемер унтула вукӀун, нилъер гӀадамазул гӀадат билълъараб къайдалда рекъон гъосул цӀар хисула цинги. Гъосе лъола цӀар Шамил ГӀали. Шамилги жобан, ГӀалиги тола, гьагъаб цӀар букӀуна абула. Цинги гъодилан кӀиго цӀар абула, цо заман анагӀан гъоб цояб цӀар бортула, ГӀали абураб цӀар гъо бортула, цинги жибго Шамил хутӀула. Гъоб цӀар хисарасул сахлъизеги сахлъула, цинги гӀолилада, кьерилада гьоркьов бищун, векеризе вукӀа, речӀчӀанхъизе вукӀа, кӀанцӀизе вукӀа, речӀчӀизе вукӀа, кинабниги жоялъе бищун цевесулъун гъов. Цинги гъосул гъоб спортивный развитосталъ гъос рихьизарал гьунаразулги рачӀуна ханлъи историяби тӀахьада гъос гъоб кӀиябго койсу жобалеб бакӀалъ гъов лъинхан кин къватӀив вачӀарав, цинги гъоб речӀчӀанхъун гъос цо кутакав цояв къинавурав, цинги тӀокӀав чиясда тӀасан кӀанцӀизе кӀвечӀеб ганчӀида тӀасан гъов кӀанцӀараб къайда. Гъолъул цинги гъос цо нилъее цебе бачӀунги букӀана гъоб Генуб имам ГъазимухӀамад шагьидлъараб гъазаваталдаса гъоваса къватӀиве прорываться гьавулаго гьав физически гъодин развитый вукӀинчӀани, гъоб добаса эхеги речӀчӀун гъоб гамачӀги щун ключица бекидал, гъоваса борчӀизе кӀвелареб букӀуматулла жиндайила гъос абурабгиха. Гьадинаб спортивный развитиеги вукӀуна. Цинги гӀелму цӀалиялъул абуни гьитӀинго эбелалъул вацасухъ Къуранги цӀалула гъос, цинги ГъазимухӀаммад мадугьалихъ вукӀарав васаса 3 соналъ кӀудияв, цо байбихьудасан гъосухъги цӀалула гъов, хадуб гъовгун цадахъ батӀа-батӀа росабалъе гъомияца гӀадат билълъун букӀараб къайдалда рекъон хьвадизе хьвадула. Цинги батӀа-батӀа росабалъе щола БуцӀра, ТӀануси, Къудукь, цинги ЧӀикӀаб ва гьел гулел росабалъ гӀелмуги цӀалула, балагьуневги цӀалула, балагьунев цӀалулеб мехаца цинги досда рагӀуна ГъазимухӀаммад, дове Гъази гъумукъиве Жамалудин устарасухъе ун вугила. Устарасухъеги ун тӀарикъатги босун вачӀун вугилаги лъан, цинги цадахъ цӀалулев вукӀарав ЧӀикӀаса ГӀамирханги вачун, гьавги уна дове. Гьеб мехаца 32 сон букӀуна имамасул. Цинги цо дагьаб заманалсан Жамалудин гъумукъиясул ишаралдалъун, дов кӀиявгоги, ГъазимухӀаммадги, Шамилги, МухӀаммад-афанди Ярагъиясухъеги уна, къаддасаллагьу асрарагьума. Цинги дос заманго инелде устарлъиялъул макъамалдеги щвезе гьарула, устарлъиялъе изнуги кьун, гьедилан рукӀуна дол гьеб заманалда. Цинги нилъеда лъала имам ГъазимухӀаммадица жиндирго иш байбихьидал довгун киналго гъазаваталда гӀахьаллъана, цинги ХӀамзат имамгун цадахъ гӀахьаллъана гьагъадлан вукӀараблъи. Гьанчи имамлъун вищана, имамлъун вищун хадуб, цо кӀусун, цо кабинеталъулгун цинги распоряжениеби кьола вукӀинчӀоха имам. Нилъедаго бихьизе жакъа нилъеца гьадин кӀодо гьавизе ккараб мехацаги, цинги гъоб гӀумрудул ахиралда, дов Турциялдаги, дов гӀарабазул ракьалдаги гъодин кӀодо гьавизе кканахъа кинал цинги захӀмалъаби гъос хӀехьезе ккаралали бихьуланчи нилъеда. Байбихьудасанго тӀоцебесеб иргалда имамлъиялда дос Ругъжаса вукӀуна СултӀан авара дозул цо цевехъан, ханзабазул гӀагарлъиялъул чи, дов ХӀамзат имамасдасан рецӀел босун дов чӀвала дос тӀоцебе. Цинги Генуса чагӀиги ракӀарун, Унцукулалде уна, Унцукулалде ун дозие насихӀатал гьарула, гьанчи ният буго асул Хунзахъе ине дозие гӀадлу гьабизе, тӀоцебесеб иргал. Дов ансадере насихӀаталги гьарун, долги мутӀигӀлъула, но загьиралдаги мутӀигӀлъун, доза довгун вукӀине ракӀалда букӀунаро. Дол цинги довгун цадахъ къватӀиреги рахъун, доз кагъат хъвала гӀурусахъе. Жал инаруго, Шамил Генув гьечӀо, Генуб росу нужехъе свободно бугила. Гъодилан цинги нухдасан инаго щола хабар гӀурусаб кӀанцӀун вугила Генуре. Цинги нахъвуссуна имам. Нахъвуссун вачӀинаго, дорасахун вачӀинаго Генубе букӀараб кьо батула биххун. Биххун батараб мехалъ имамги цо 15 чиги лъинги хъан, доб рахъалъеги рахун, доз цо рахъалъан имамги цо 7-8 чиги, цо рахъалъанги цо 7-8 чи тӀаде кӀанцӀун рагъабула дозул гӀурусалгун. ЛъикӀаб рагъги гьабула, цинги дозул цо кӀудияб чиналда вугев чи, должносталда вугев чи чӀвазеги щун, дов дагьал рихха-ричун дов гӀурусав уна нахъе. Гьагъадилан цинги, довги нахъе руссун, гьазда рихьула цинги нахъе, нахъасахунха, гьазул цинги доб генуб рагъ инаго дора ругел мирный жителал дав росулъа къватӀиран ун рукӀинарищха? Ва мирный жителал ругеб бакӀалъе цо рачӀина рихьула гьазда. Балараб меца дол Унсоколо села рачӀина. Гьазие кумекалъеги ратуларо рачӀина балараб мехаца цинги. Гъуб жо гьабун, гъореги лъун, гьазул гъоре генуве рачӀунда дол гӀурусацаги рукӀун, гьазул гъораргищинал ахал къотӀун. Гъомеца ахлъидал хаб букӀара гьанчиги хам гӀарухъехун гӀемер хӀалтӀизабулеб жо, гъутӀби рукӀуна киналго къотӀун гӀурусаца. Дораса хун рачӀуна дол, Унсоколосе. Гьанчи гьал 15 гӀанав чи доб биххара кьода нахъаги рахчун рукӀун. Гьанчи долги ру гьазде данде рачӀина. Дозги цо окружить гьарун гӀадин рукӀуна халкъ ккун, гьалгун цо дандечӀей абунха. Цинги дол гӀемер рукӀуна Унсоколосин. Кинниги гьазул мирный жителаз гъоз расги гьабуларо, вугониги дозги гъутӀби къотӀула гьазул. Доб рахъалъ рукӀар гъутӀби дозги къотӀу. Гьазие зарал гьабун. Цинги доз, цинги цо лъикӀ гӀужда речӀчӀулел чагӀиги рукӀуна рихьизарун, специально имамасда гӀужулъе босун речӀчӀезе. Гъозулги Аллагьасул къудраталъун гъозулги щибниги лъунароха, имамасда щибниги щоларо. Гьанчи гьагъадилан, гъоба кӀалда нахъа рахчун вуго имамги ва муридзабиги, цинги рукӀараб меца Унсоколосе цо кӀиго рачӀун гъозде аскӀоре. Гъоз абу гъозде цинги, гьанире гьанчи, гьенисан Унсоколоселги руго, цинги, дол чагӀи, дол ругъжаселги руго рачӀина дол султӀанав чӀван вукӀиналъ, цинги гӀурусалгун цадахъ цо доб заман довехун цо цевехъан Улуби абурав чи, довги вугила вачӀина, нужее лъикӀабгила гьаниса дав нахъе аниха. Гьанир чӀани гьанчи сав рачӀунила гьанире нойде тӀаде. Цинги додин дозде насихӀатги гьабун дов уна дораса. Цинги дов ара мехаца, Гьал рукӀуна дандбала цинги, кинда абила, росулъги чӀун цо рокъоре жаниреги лъун рачӀа-рачӀарал дандеда рагъила, яги цо борхалъудеги рахун дорасанда рагъила, яги цо рохьоре анкъанда кинда ахирги гьоз хӀукму гьабула, доба цо росу бахун гъобихун бугеб цо, рикӀкӀин нохъойиларо цо бакӀалъ гъуреги ун гъура чӀезе. Гьал гъуреги ун гъура чӀола, гъуве тӀаде чи гъозеги унаро, гъуре рачӀун гъураса нахъе гӀадамалги уна, цин чӀобого хутӀула. Цинги гьал рачӀуна нахъе цо кӀиго-лъабго къоялсан. Гьанчи цинги гӀурусалгун хъвала рекъел. Рекъел гьабула гӀурусалгун, нилъерацин, нилъерго шаригӀатги билълъанхъизабизе, гӀурусалги мешвацан гуртӀизе. Цинги гьанчи гъозу щиб гьалажине бугеб? Нилъеца амна, цоги гъоба кӀалъ гъо Унсоколосе рачӀиндал, гъо гъутӀби къотӀараб гӀечӀун гъоз букӀана гьазу кинабго хасие букӀараб, ну, бакӀарун букӀараб кинабго продукталги ун. КвентӀехги букӀана гъоз кинабго ун. Гьаб бугила жедеца гъов имам ХӀамзатил заманалда Шамилгун тӀад гъо жедеде тӀаде рачӀиндал жеде хъабахъараб гӀакӀаялъухъ Жедеца гъолъухъ данде битӀун инабги жогилаги ун букӀун гъозоб. Гъодиланги абун, квине жо гьечӀогун, гъутӀбиги къотӀун гьадин ракъи ккола гъозул росулъ цинги. Гъодин ракъи ккараб мехаца гӀурусаца бозе кумек. Ва Темирхан Шуралсан лъабцӀулаги гӀурусаца ханжу битӀузе квен битӀула. Дова вукӀарав генералас. Гьедилан хадуб гьенибго заманго инелде цо рузманалда Шамилца абу вахъинеги вахъун, доб нилъер квенги босун, добги ккун чӀей, дозу доб битӀараб гьечӀила, доб мекъабгила доз гьабулеб жо. Гьеб нилъеца гьеб лъиялда танахъа, гьеб нилъе гӀумруялъе рогьо букӀине бугила. Жинца гьеб гьедин толарила, цинги гьедула жо хвезегӀан вагъизе вугила, доб жинца дозухъ толарила. Гъос гъодин абидал хабар бицинал, цинги цояв вахъун, цояв вахъун, сахаб жамагӀат вахъун, нилъеца гъодин толарила абунха. Цинги гъо Унсоколоседаги рагӀуна гъо сахаб жамагӀат, цолъун бугила гъо бичалъе, цинги гъозги рагъ гьабичӀого нахъе кьола гъозул провизия. Гьанчи цоги Нилъеца аб кинабго бицунаб буго, дагьаб нахъа нилъее бачӀуна темаха имам гъоб жиндирго росуги тун ГӀашилтӀе гочинха. Жого гурогун гочунарелъулха ГӀашилтӀе жиндирго росуги тун. Гъодилан кин гъосие жиндирго росулъ бугеб гъоб захӀматха, целый имамлъун вищунги чиясха жеги цоги-цоги росабалъ хӀалтӀи гьабулъ бицинчӀогон, жиндирго росулъ ругел чагӀаца кин гъосие захӀмалъи гьабула бугеб. Гьанчи гъолдасаги хадуб гъобаго дов генералас цо гьазул делегация ахӀо добе. Генусезухъа, дозул къазигун цадахъ. Цинги цо-цо муридзабиги уна, доз дова щибда хьвадзабуала гъорлъ журан. Цинги доре уна, дос цинги лъикӀ столал жал къачӀан, цинги гьаб доб кьун, лъикӀ тамах гьарун рачӀуна дол. Гъоз даже абула букӀуна дораса рачӀараца, цо шагьадат битӀунгутӀи гурони, цо камураб жо гьечӀоанила гьев генералас. Цинги кутакалда баракат бугоанила гьесул рокъобила, гьадин бицунаго рачӀуна гъол. Гъос гьабура цо дагьаб комфортный условиябаца. Цинги гъо муридзаца жеги цинги бицуна имамасде, дора гьез гьекъолаги букӀанила. Цинги гъолъухъ дов къазигун хабарги ккола имамасул, гъов хабаралда хадув, имамас лъурал условиябада хадув дов къазиги доваса тӀурула цинги. Даже дораса рачӀиндал рохуца хола гъоз абула букӀун гьанчи Кизляр дила нилъее гьаниб хабаралдаго бакканила гьанчи. Гъолъул магӀна букӀуна гъол гьанчи лъагӀан гъоб цӀибилги цинги чагъир жоги бичизе хьвадулаан Кизляралде кӀун. Гьанчи гъов генералас гьениб Темирхан-Шуралдаго гьенибго реализовать гьабизе бегьулебги бицун, гъолдаса рохун, гьадлан рукӀуна гъол. Гьагъабго заманалда цинги гъол генусеца балъго кагътаб хъвала Тарковский шамхал вукӀана, Магьди шамхал абун гъосухъе. Жалги мунгун вукӀинила дуца щайилав Шамилги аскӀове цӀаларев, цинги дов шамхаласулги рукӀуна гьагъадинабго пикрабиха, гъосулги гъодинабго планал рукӀуна, дова букӀараб положениеха, нилъеца абухъе, магӀарулазул аваразул ханзаби чӀвана, чи гьечӀо хутӀун, пока свободна буго ханлъи. Гьанчи цинги гъол цо рукӀарал ханзаби, Тарковский, цинги Мехтулинский, Кюринский, гъол гъозул рукӀиналъ хьула цинги гъоре. Цинги гьасул тактика букӀана, цинги Магьди шамхаласул, гъов магӀарулада гьоркьов, цинги бусурбабазда гьоркьов гъодин тӀадегӀанаб влияние бугев Шамилги жиндего аскӀове вачун, цадахъ шаригӀатги билълъанхъизабила жойлаги абун, цо байбихьиги абун, кверщаликье сабабги босун, цинги имамас рекӀкӀ гьабизе. Гъодилан кагътал хъвала рукӀун ос, очередной кагъат хъвала, жинца делегация битӀун бугила васгун цадахъ, гьениб Генуб аскӀоб бугила, дозул чӀараб бакӀ, дой вачӀайилан абунха. Цинги имам инав вукӀунаро гъове. Инав вукӀунаро, цинги цо мурид вачӀуна, гьаниб цо бицунаб бугилаха, мун хӀинкъун вугила гъове инел. Гъодин абураб мехалъ гъов цинги жанисан ретӀулел ратӀлилъ вугев чи, гугунги босун, къватӀивеги вахъун, цо хӀажатханалда инавги хвелги гьабун, гъобал гугунги лъун, гьаб лъалда ярагъги босчӀун, асги босчӀун уна гъове, гъозул сход бугелъул. Цинги хадур генусез гӀолохъаби ахӀдула, хадур жалги рачӀинал чӀайилан абун, гъос абун, нуж рачӀан жив унарила, нуж хӀенир рукӀала, жив живго унила. Цинги уна гъовеги, цинги гъозул цо 100 гьанав чи вукӀуна гъова. Гъов вачӀинда дав риххачӀунги лъуна гъол, цинги вачӀинахъеги гъов шамхаласул васасде аскӀов вугин, гъосда гӀодов, аскӀов гӀодовги чӀун гъосда абула бицелаха щиб дуе къваригӀараб жо. Цинги гъовги лъуна гъобго хабар бицине, жалгун цадахълъун, цолъун, давайила гьадилан хӀалтӀи гьабизен абун. Гьанчи имамги тӀоцебесеб къогурелъулха гъодинал ситуациябаде ккола вугев. Цинги гъос абула гъозде цинги, гъов заманал кака цо новость букӀуна тӀибитӀун рохалда дов шамхаласул добасан, досул цо хъизан лъимаду йигиланха. Гъос абула, гьедин батани, дой хъизан щвезайила ТӀелекье, Къебед МухӀаммадхъе. Дов вукӀуна цевехъан бусурбабазул. Досухъе щвезайила, живги вачӀинила нужгун цадахъ. Цинги нойца рекӀкӀ гьабуни, долъиеги тамихӀ гьабулила, гьедиланги абун. Цинги тӀатуна хаврагъу, гъо разилъуларо гъой витӀизе цинги. Цинги имамас абула, нойца гъой-гъое щвезайчӀуни живги нужгун вачӀунарила абун, гъов нахъе вуссун уна гъоваса, гъоздеха мугъги кьун. Цинги балагьун гъолги хутӀула, цинги данде рачӀун гъосде гъов гӀолохъабги гъоса абула, гьанчи жинца бицунеб жо гъозе бицанила, гьанчи нойца бокьараб гьабел. Хадуб цӀехола гъосде, мун щайила я ярагъ гуреб цадахъ, я цадахъ чи гуреб гьеб лъада гъове ароха. Цинги гъоса абула, цо бугин жиндир гъоб хӀинкъунгилаб додав ццин бахъанила. Цинги гъолъги анила жо гъодин, так цинги гъоз рекӀкӀ гьабизе гъоз журарани, жинца сразу цоясухъа ярагъги бахъун жинца рагъ гьабуланила гъозде данде. Гьанчи, нахъеги, ахирисеб капляйилан абухъе имамасул сабруялде, дов генералас, Клюгенау дова, Темирхан-Шуралда вукӀарав дос бачӀуна ругьел Генуседе, гьенир ругел гъутӀбузул, цинги цӀолбол, цо бищун лъикӀа-лъикӀал кӀвашал ритӀела жинхъе гьанире. Гьадинаб ругьел бачӀуна, имамасда уже данделъи гьабун ратула гъол Генусезул церехъаби, уже дандбала ратула, кинал ритӀила, кин ритӀила, лъица, чан, щиб, гьагъадлъанги гьабун ратула. Гъос абула гъозде цинги, гъос абула гъозде гьанчи дила, гъо букӀуна ужеха гӀурусазул, долха генералзабазул гьал ругьунарула уже, жедего жо кьезеха, налог жо кьезе кканиги, щиб тӀалаб абуниги кьезе, уже цебеккун гьазие кьун бугелъул цин квен, квен битӀун букӀалъул ракъидал. Цо гъолъухъ гьадилан лагьа, гьадин эркелан ругьунарулел рукӀун. Имамас гъозде абула, нилъеца битӀани, гьел кӀвашалха, нилъеца лани ракӀарал чаца, росулъ цониги чияс битӀичӀон толебщила, гъоз абула толарила. Нилъеца битӀичӀон тани, цониги чияс нилъеда тӀасанги вахун битӀулебщила, гъоз абула битӀуларила гьебги. Цинги, гъодилан, гъос абула цинги, лъикӀаб рагӀаби абула созде. Гъос абула, гьединаб, квешаб гӀадат цоцӀун нилъеца битӀани, гьеб уже чӀечӀогун битӀизе ккола добе. Доз гьара-гьара жо битӀула хутӀула нилъ. Цинги, гъос абула цо гьадинал лъикӀал рагӀаби, талихӀ бугилев чиясе живги хварав, жинда цадахъ жиндир мунагьалги хварав. Цинги талихӀ къосинги бугила чиясе, балагьги бугила чиясе жив хварав, амма жиндир мунагьал жеги хутӀарав. Ай, гъодинаб квешаб гӀадатги гьаз байбихьигилъун гьал хун ина, гьазда хадур ругеца гъоб хӀалтӀизабул бугеб гӀамиялъ гъозиеги букӀинищ гъолъул зарал. Хас ванчи интернет бугеб заманалда вообще-го, къварагӀараб рагӀаби руго халлъазе. Хадуб агъузул пикру букӀун гъоб битӀулагоха, хӀанчи нилъер росу сон церекъадги биххун букӀана, бухӀун букӀана, хӀанчиги защищаться гьаризе кӀолеб положениеги гьечӀо, доз силовым методом цо жо тӀалаб гьабуни, нилъеца ритӀичӀун рес гьечӀила нилъер ралха. Гъос абула гъозецинги, гъолъиеги гъос выход абула гъозе. Даведна нилъеца гъозде абила, нужеца рачӀинги рачӀун гьанире нижер сагӀал ахал къотӀана, мутӀби къотӀана, тӀаде рачӀун унсокоцицаги къотӀана. Гьаниб нужее битӀе жо хутӀун гьечӀила. Давайла жедеца нужее тӀадеялъур ритӀила, исана нойца цогияхъан тӀалаб гьарила. Цинги тӀадеялъул гъоде цо жо ккелила, бокьараб жо ккезе рес букӀуна тӀадеялъул. Всё равно гъосе данде жо абизе, данде абизе жо гьечӀониги, сихӀги тун чӀуна разилъуларо гъозда. Цинги, хадуб МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс хъвалеб буго, гьагъал чагӀазулла гъодилан гъоб дуниялалдехун, дуниял жедерго рекъезабизе гъодилан шаргӀалде дандеги ун, дуниял рекъезабизе лъугьарал гъозулла къисмат кканила цо кӀиго соналда жаниб, нагагьги чи чӀагоги хутӀичӀила гъозул. Мискинлъизеги мискинлъанила, гъозул рукъзалги рухӀанила, щибниги цевеги билълъанхъичӀила гъозул. Цинги живго Шамил имамасул, нилъеда лъалацин кин гӀумруги халатаб букӀараб, кинаб баракатги гъосул лъураб гъоб шаригӀат къвакӀун кквеялъ. ТӀадеги генуб росу лъабцӀул бухӀанила полностью. Цинги лъабабго нугьа цониги нухалъ имамас рукъ бухӀичӀила, бухӀизе кӀвечӀила гъозда. Цинги гьединго ХӀашилтӀа росу бухӀараб мехалъ имамасул доба букӀараб рукъги бухӀичӀила. Цинги АхӀулгохӀде гӀурусал щведал, доба букӀараб имам чӀолеб бакӀги гъозда бухӀизе кӀвечӀила. Гьанчи гьале лаб случаялда хадуб уже гъоба гьабизе кӀола расги гьечӀогун, гьемияца хӀукму гьабула имамас цинги ХӀашилтӀе эбелалъул росулъе гочине. Гьенивего чиналъул цинги дальше ккаралъулги Аллагьас хъван батани хадусеб дарсда бицине нилъеца. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.